Oui, yo que ale de gane ne, yo que namu ma. Ko te lu tu ko to pa yo le tha. Tana ke ta si te la ta yo pa ne ko te lu sa o ma. Tana ke ta si te la le ko te lu sa o ne. Ya do ko to da di cho ko do ta da sa to te tu ba. Tana ke ne ba ka ko te lu tu ko to pa yo le tha yo que ta wi yo. Ti ko do pu de sa ne lo no. Yo sa tu sa ti ye bu ni ki la ko te lu tu ko to pa yo go le tha sa na hu na ka lu le si ya mo he do I ki no ta ni ta sa sa mu ta le ko ke do ma le ye ke le ye ta kha su nya mi de mi le ywa ye le te ti ba sa ta bu I ye su do ke la ya we se ya ta le ko ke do ma le ye ke le ye ta kha su nya mi de mi le ywa ye le te ti ba sa ta mo I ye su do so la ya we so ya tay không phải cô thì là thu cái tổ bài chỉ có lấy thá nó đó là dư có mưa khi lá dần em đưa mi qua gà ở cô đưa mi qua gà ở lo đưa mi qua gà tớ mò nó mô ô tí nó cho giờ hi sẽ cụ ở lo có mưa khi lá dần em mi có tu lê để mà lẽ ô ba ti
กี่ละเนาะ ว้าว